Pung mapan tarakpaduayni. Mahay school chenaba haiduna laikai duda lairiba angang singda thoknarai. Angang singado khangna chanaba luna tinaba sing amana amabu haunari. Angang mayamdugi marakta Malem su Laijabu haubala ami. Malem Laija hoigi gate mayadani. Laija loijubo. Laija su manungdagi. Lore asi hairaga mapanda jenthorai. Laija ki mama Priyana. Hai, nang asigi laira juda na bangang sinatradi school chapminanaba leitabo. Nang ko Infalda noi mama gi manakta ne thamkhradabani. Sida sum thamadi oiraroi. Laija mama na ngangi badu tade magi chatpham thokpadam chali. Laija na Malem lao chalasi. Oi. Ani du lambi da chatna Malem na Laija. Nang a Infalda noi mama gi manakta leirura doira. Leiruhe aina ada leibayam tali. Moi ada de angang singsa aikoi ni sida sanariba sumaina ne amta sanade. Phone amamamga tumle ayam hainadida. Aidi phone met paswaite. Noi mama na ada lei ko hairade adum leiuko. Ada leirade school afaba ngakta leibani na lairi sumayam yam haiduni. Ibani matik chaba mi amamam oidaba yadabani. Tali aide sunglei hele ninde. Ado nang aikoi mane he ngangbada sauningbra. Sauningdeda. Saunuko aikoi mase yam phattabani. Aiki su saudida. Asumna anidu school tamna punna lakminari. Angang oijarabasu Malemna Laijabu asuki matik nuksijai. Adubu Laijana Malembu magi asingba marup amagum khali. Ngaihak leiraba matung school hourgi matam suloreduna mayum da hanarai. Malem ka Laijagasu punna hanminnarai. Laijana Ojanang saita ido gyantabra. Malemna taina ide nang tadro. As tadida. Harokpadabudi khara tarami. Loiramdaidudi yadre amta. Munna taw yadro. Adumaina sum tawradi nang yam phajana mi oirani. Khangreda oidoribra oiroidoribra. Oidabaga yarohe. Matik chaba mi moiradine. Paisa su pairani thabakka tawraga yam nungairani. Ho nangbudi adum oidolere. Hojik yam lurise aini. Asi hairaga anido pulap nokminai. Sum lakpana Laija hogi thongkal mapasu yauri. Laijana ai lehaurage ko Malem nang su bajana chalo. Hoi. Asi hairamaga Malem su mayum da halai. Mayum yobagari tana. Icha thoi halabo. Au halai ma. Phari changu. Imane ne chaka phajana thibiramabani. Imane hingkol da hangam singdo isingam da chaibirukige. Oima. Mama Rita do hingkol da chatkri. Malem su charawalaba matung mana chabagi kolik singdo phengdo amaga imung mangol da chairiba singdo loishili. Mayam singdo loishinba loiraba matung Mama Rita gi manakta amuk la ami. Malemna Ima khaidorage chabo isingdo chaibirage ima waramani putharo. Wadida icha school halakpage waramgani buthajaruro. Wadi yema. Asi hairaga mama dagi peri dumullaga mana ising chairami. Haima ima dogi yarani hairaga. Yani yema ai doge ima butharuro. Phari adudi horengi chak thongnaba chengdo ima khapukige ko. Ohima. Asumna Mama Rita du changkre. Malemna chahi ama makai surakpadwaida mapa lekhide. Mama lukrabina yolapani. Rita nongmagi Keithel da khara chacharaga machabu lairik tamhalibani. Malem su hojik chahi 3 subada ngairibani. Angang oijarabasu mama na tambibana imungi thaba ingkhang loina hai. Laijadi ina kara khunba imungi macha masuni. Mama mapana kena nangna yui. Madi imungi thaba ingkhang square haite. Mama mapana su tawhande. Ngaihak leiraba matung Malem su ising saiba loiraba matung mayumlomda amuk lai. Mama Rita su chen khaiduna leirame. Rita na ibungo ngihak potharu. Ima su ngihak leiraga ne chak thongnaba tawradabani. Hoima
Malem imungda changai. Lairik sungdu puthok-tuna ngaihak amuk pai. Numidang wairamki matamsu oirakpana Mama Rita su jak thongnaba tawri. Malem su lairik pabadu loisilakladuna laiduk amuk katlami. Malem ahangba matamda lairik paba haibase magi hainabini. Duk thaba loiraga jak thongnaba yenjang sembiramaba matung magi kada lairik amuk pakhri. Somdana Priyana Mui pabo nachanupi se aha Imphal da moi kakaki manakta thamda yararui. Bimolna ada thamadi araibani ne aduda mana yaroidabdu. Mana yada yabro swaida sum leiraga mapunchisi oibi yadoribro. Hai tapna nganguni mama nangba. Handak thasigi manungda ne ai soidana silaike. Handak thasidaga nati haptasigi manungda ni. Ho ai phanaba silaike. Mama ga mapagana ngasaidagi sanariba waridu Laija su taribani. Magi kadagi lauraga khomai. Mama, baba, aidi moyada pasunga menga moy. Priyana Hayenga nang chai chani ko. Swaida pidat patat pa macha kharaga tinaraga ne. Na punchi do ibiya doribo. Moyada di sanamina ba kaimta su laite. Nang sanabana ibiya doribo. Bimolna Hai mama, yare, nang tumileru. Angang macha siga sommanaga nu ne. Asi hairamaga Bimol su machanupigi kadala aga machabu themchinbiri. Priya su ngangang-dana lehawi. Kankhalu nachanupidu moi babungna ne sum kankhalu. Machanupigi kadani. Bimolna Ichatumbi kapkanusi. Baba ayada chaningdiye. Chalo babaga dum leituni. Somdana mama machado jak chaminaraba matung Malem na lairik paduna Rita na sangbirami. Rita na Machathoy lairik kan na pagadabani ko. Umpado ni ma ay na hayamay tabaga taraga mama sinungay na thamdoy ni. Machagi wahayduda Rita mo monogjay. Asam na numitu so hawkri. Mathangi numit ni. Hana kung mama Rita na Keithel chatkraba matung Malem school chat na bahayduna Laija bu hawbala ami. Manungda changbadi ngamjada thongal mayada Laijabu thorakpa ngairami. Mana thongalda ngairaga leibadusu sumangda wai sitlamba Priyana uri. Malemgi manakta prap lai. Priyana Hey, nang sida kaidorino ha? Yam thuna chalo chu. Ngasidagi ne aikhoi sida lakpa sunga yar. Aduga ne Laija su Imphal da thamkrani. Amu hana lakanu ko. Asi hairamaga Priya Malem da mamit khana yenglamlaga changkhri. Malem su karibo hairuni. Mathwai nungaita school lomda la ami. Lambi da chana wakhal da khali. Oh, lairaba mukton baji bu seleram jako. Aikhoi sumini. Ina khun banoi ta nami nate. Pikliba Malem na magi makok ta khali bo wakhal mayamdu puba ngamjaramde. Angang oijarabasu mathamoida nungaitaba amadi adum leiri. Sum lakpana school yori. School da ojana takliba para mayamdo Malem makokta changdri. Ngaihak leiraba matung school gi matam su loiraduna mayum maikai pangnarai. Malem na school halakpada mama Rita do ngasidi Keithel dagi hala amdri. Malem charaga wandaba makai magi phamungda long hippaga lei. Priyana nganga ibadugi nate mana tawribadu. Laijabu Imphal chatkrani haibagini. Pikliba angang magi makokta khaliba wakhal mayamduna makokta puba ngamdri. Wakhal su khana sumtum thakirami. Ngaihak leiraga mama Rita su halai. Machathoy Kaubata da badu Rita do imungda changlai. Adubu Malemdi phamungda isi sina tumaga leirami. Haima, tum kramale ne. Pare, tumjarasano. Rita sumachabu waramlani khanban hawdok pirutri. Somdana Laijadu hayeng Imphal da moigi kakagi manakta chatpatarami. Mana phana chatningdrabasu angang oirubana kaisu haiba ngamjade. Numidangi matamsu oisilakle. Rita na Machathoy Ahogolo ni nangba koi malene. Malem
mami tapna pangthorei. Mama, ai dinga sai tum nang mandana tum thore. Ai du tharu khige. Ho, tharo. Asumna numitu su haukre, mathangi numit ni. Laija do magi kakana lobala ame. Laija na su magi nushiraba marup Malembo amuktadi ujaning bane. Adubu kaidi upaile. Somdadi Malemna Laija do Imphal da chatlamanina kaisu khalludre. Maramdi Laija na matik chaba mi ama oirakpa haibase magi su nungaijabini. Asumna Laija su Imphal da adum laikre. Malem su moigi khungang du da adum lehaure. Asumna nongmadagi nini dagi humni matamdi sumsum haujinki. Chahi 13 gi matungni. Laija su moigi khungang du da matam khara leirugena la ami. Malem su moi khungang du gi lairik ahibada maming chatlami. Laija na ima ahongne ngasidi aswai phawda koiruki gidana. Koiruru yamna di koirakanu ko. Jangalin thoiga su hauragane punna chatminaro. Oi. Laija na jangalin thoiga su hauraga punna thokminara ami. Janna Imphal da laikhibadagi sakasi yam fajaramene. Is waridi. Ada kai kamai toba tamuta se. Kamai toba bu aikhoi sidagi atayonare. Malemoina dro adaisa. Lin thoina. Mane. Laija na Karano siba khaidanom diokre. Janna kaino ibema nangi thainagi best friend Malem du khangdraba. Aya udabu kuire masak siam hongame. Mi aikhoi lekai gi gyan taba maram mokpa masak phajabda maming chatlibani. Amta unarasi lao. Oi lao. Ahom du Malem hoigi manak talai. Dipakna Jana phawbe nangoire. Ahoy Nilson na Aikhoi len thoi sonotom bisu yaure hoi yaujare manakana Aikhoi mama bimolgi machanupi a Imphal da laikhibadune khangdraba Laija du natro mane sakya molamena Malem di Laija ne haibase ngasai na khanglabani adubu hoi mai haide angang oiringai da close oina tinarabasu kuina unarudrabanina nupasu nupisu ikoi koinarami Adubu Laija na hana kaurai. Malem, nungairi ba? Nungairi, nangdi. Nungairi aiso. Mamari tadi kamai taurige. Aikhoi masu dum lairi. Oh, nangdi adalai bu nungai bu natro. Atham nungai haitare. Kuiri ukhidaba saksu ya molame. Nangsu sakya molame. Aidi nang sakpu khangludre. Sidana kyam kuina laituno. Madam kradi laikini lari kana pauka page nangsa pauka oi page nang shibani ne nahanwai school jamina kibado madam do amu halara punchi ai sidi singaktani amana amada janakini adum kauna kibata bane as adamai hainu he hoji bani amu thengnare sidi ajukpudi thengnare Nang phone pai ba? Pai de pai su pai ning de. Oh, ai di pai. Aikhoi khungang sida de phone kya pai na da bane. Chalin thoy su amta pai da bane. Pai da bane moi de. Ani du na wari sana loiraga on thorakpada kanamta lairamjai. Laija na kaino kai chakrajano. Malem na Dipa Nelson ahada laireni. Deepak Nelson Jan Lenthoi Moi mari du pat mapanda leibadu ure Deepak Nelson gana thambal hek tawgi tawri Malem ga Laija ga su moina leiriba domda la ami Laija na phattabi anya aiga kaurumdi noeni haukrabari khai loi puthokna dana sana hobadu da kauramdrabani ani sina kai doriba thambal he angi Laija na oh aigi sek loko thambal do Deepak na hoi Janna Malem nang di he roi Malem na hek to glore dana asi hairaga Malem so thambal hek ba kumkre